30 ҫул каялла ҫак вӑхӑтра Барселонӑри 25-мӗш ҫуллахи Олимп вӑййисем пынӑ. Вӑл спорт аталанӑвӗн историнче пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Ун чухне Раҫҫей спортсменӗсем пӗрремӗш хут никама пӑхӑнман патшалӑхсен пӗрлӗхӗн ушкӑнӗнче ӑмӑртнӑ. Чӑваш Енӗн ҫӑмӑл атлечӗсем те калама ҫук пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ. Валентина Егорова марафон чупса ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ. Хӑвӑрт утас енӗпе Елена Николаева иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Ҫитӗнӳсен ҫавра ҫулне халалласа Олимп чемпионӗсем Чебоксары Арена пӑр керменӗнче ҫамрӑк спортсменсемпе тӗл пулчӗҫ. Ҫапла 30 ҫул каялла Муркаш районӗнчи Исетерккӗ ялӗнче Олимп чемпионне Валентина Егоровӑна пӗтӗм ял-йыш кӗтсе илнӗ. Чӑваш хӗрӗ Барселонӑра иртнӗ ҫуллахи Олимп вӑййисенче мала тухни, Раҫҫей чысне тӗнче шайӗнче ҫӗклени пуриншӗн те пысӑк уяв пулнӑ. Ун чухне 28 ҫулти Валентина 42 ҫухрӑм та 195 метр чупса ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ. Раҫҫей ҫӑмӑл атлечӗсем халӗ те ҫак спорт тӗсӗнче ун пек ҫитӗнӳ туман. Паллах, ҫӑмӑл мар ӗнтӗ вӑл 42 километра чупасси. Чи самый йывӑр вид. Ҫавна суйласа илтӗм те ӗнтӗ эпӗ. Ҫанталӑк 30-35 градус шӑрӑхчӗ, дистанци питӗ йывӑр. Апла пулин те пӗрре те каялла чакас шухӑш пулман, аса илет Олимп чемпионӗ. Валентина Егорован спортри курӑмлӑ ҫитӗнӗвӗсене чылай награда ҫирӗплетет. 1993 ҫулхи кӗркунне Японире халӑхсем хушшинчи марафонра пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ. 1995 ҫулта вӑл тӗнче кубокӗнче мала тухнӑ. 1996 ҫулти 26-мӗш Олимп вӑййисенче вара кӗмӗл медаль тивӗҫнӗ. 92-мӗш ҫулти Олимпиада маншӑн чи хакли. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен ун пек медале пурте ҫӗнсе илеймеҫҫӗ. И ҫав савӑнтарать те халь те вот ҫавӑнпах пурӑнатпӑр. Мӗн пулӑшрӗ сире унта ҫитӗнӳ тума? Мӗн пулӑшрӗ? Нумай ӗҫлени, тренироваться туни ӗнтӗ. 1992 ҫулти Олимп вӑййисенче чӑваш спортсменӗсем харӑсах икӗ пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ. Сӗнтӗрвӑрри хӗрӗ Елена Николаева хӑвӑрт утас енӗпе кӗмӗл медаль ҫӗнсе илнӗ. Вӑл Китай спортсменӗнчен финиша пӗр ҫеккунт каярах ҫитнӗ. Апла пулин те Олимп вӑййисен чи хаклӑ парнине, ылтӑн медале Елена Николаева тепӗр тӑватӑ ҫултан Атлантӑра тивӗҫнӗ. Down the tunnel and into the track. Nikolaeva then will hear the roar as she comes into the stadium, now probably two-thirds full. It's a straight finish once she comes down on... Барселонӑра иккӗмӗш пулса. Унта мана йывӑртарах пулса медаль ҫӗнсе илмешкӗн. Ну, Атлантӑра ҫӗнтернӗ хыҫҫӑн уже ывӑннине туймастӑн. Ҫӑмӑллӑн пек туйӑнать. Ну, тӑватӑ ҫул хушши Барселона хыҫҫӑн, конечно, паллах, эпӗ Олимпиада ҫинчен, ылтӑн медаль ҫинчен анчах, наверное, шутласа пурӑннӑ. Елена Николаевӑпа пӗрле Етӗрне хӗрӗ Алина Иванова та старта тухнӑ. Унӑн та медаль илес шанӑҫ пулнӑ, анчах тӳресем ӑна вырӑн паман. Эпир Вальӑпа пӗрле пӗр кумтӑра пурӑннӑ, ҫавӑнпа та пӗрремӗш августра Валя ҫӗнсе илчӗ те мӗнле пурте савӑнса карӑмӑр, юрӑсем юрлатпӑр, эпир Ленинпа ларатпӑр та шутлатпӑр. Пирӗнте тепӗр кунран виҫҫӗмӗш августра пирӗн малалла ӑмӑртмалла. Пирӗн те ҫавӑн пек медаль, медальне тытса куртӑмӑр-ха, илес килчӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та питӗ тӑрӑшрӑмӑр-ха ӗнтӗ. Эп те тӑрӑшрӑм-ха, ну тепӗр ҫур сехетрен тӗрӗс мар утнӑ тесе мана кӑларчӗҫ. Ленӑн иккӗмӗш иккӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Эпӗ тата астӑватӑп ҫавӑн пек финиш хыҫҫӑн ларатпӑр кумтӑра пире ӗнтӗ финиш пӗтернӗ те халь ӗнтӗ тӑхӑнтӑмӑр-ха ӗнтӗ ларатпӑр кӗтсе шутлатпӑр Ленӑпа. Ох, тепӗр мӗнле лайӑх-ха вӗт-ха тепӗр. Чӑваш Республики питӗ пӗчӗкке. Эпир уже виҫӗ медаль ҫӗнсе илнӗмӗр тетпӗр. Мӗнле лайӑх. Ытти ҫӗршывсем, пысӑк ҫӗршывсем пулсассӑн та ҫакӑн пек виҫӗ медаль ҫак олимпиадӑсенче ҫӗнсе илеймест. Чӑнах та савӑнатпӑр. Хамӑр республикӑшӑн савӑнтӑмӑр, ҫӗршывшӑн савӑнтӑмӑр. Ну, мӗнле калас-ха ӗнтӗ, ик медаль те лайӑх, виҫҫӗ пулмасан та. Олимп вӑййисем хыҫҫӑн Алина Петровна спорт ҫулӗнчен пӑрӑнман. Пӗрре мар тӗрлӗ ӑмӑртура Раҫҫей тата Чӑваш Ен чысне хӳтӗлесе малти вырӑнсене тухнӑ. Ҫамрӑк спортсменсемшӗн Олимп чемпионӗсемпе куҫа-куҫӑн калаҫни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Мана килӗшрӗ, мана тӗлӗнтерчӗ это вӗсем шӑрӑхра чупнине. Эпир мунчара та аран-аран чӑтса ларатпӑр та кунта тӗлӗнтерчӗ вӗсем шӑрӑхра это чупнине. Эпир пек чупаймастпӑр тесе шутлап-ха. Ну, чупсан, чупсах пӗтерен. Эп пӗлеп, Лена Петровна тухнӑ 3 километра 11 минут хушшинче. Ман тата это, хӑвӑртрах тухас килет. Вот именно 11 минут хушшинче, а вӑл тухнӑ 11-те 49. Чӑваш атлечӗсен курӑмлӑ ҫитӗнӗвӗсем ҫамрӑк спортсменсене паян та хавхалантараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Виктор Степанов.